Bedanya mah duduk doang sama masang tangan, Bang. Enak dong. Tapi syaratnya apa aja, Bang? Nggak ada syarat. Kalau yang penting mah mau, Bang. Siapa? Anaknya rumah baik apa? Ayo hidup, ayo di rumah. Nah, di rumah malah gitu. Tiap hari mainnya game terus game. Apa kali main game mulu? Orang mana? Nyari duit buat bini. Masih aja main game tiap hari. Heran gua mah laki begitu. Bang, orang ngecari apa, Bang? Kerjaan, Bang. Jangan main game mulu, Bang. Gua liatin dari tadi lu main game mulu. Terus kita mau bagaimana ini, Bang? Masa kita mau begini-gini aja? Anak mau sekolah, duit kagak ada. Lu mau bener-bener, Bang. Sabar apa, Neng? Sabar-sabar mulu. Gua tiap hari sabar sama lu. Kenapa lagi nungguin kabar dari si Bolo? Dari kemarin begitu aja ngomongnya. Masa yang mau nungguin kabar? Cari sendiri, jangan dari orang. Ini nyeduh kopi dulu, Neng. Gimana mau nyeduh kopi? Gas aja habis. Mana sih duitnya? Ya beli dulu aja tuh kopi yang ada, Neng. Ya orang nggak ada mau beli pakai apa? Lu tuh nggak ngasih gue duit, Bang. Tiap hari kerjaan lu game terus. Itu juga jual tuh. Banda gua ini tinggal satu, mau lu jual juga keterlaluan. Ya habis daripada kagak. Pada kagak, enak banget lu ngomong jadi laki lu. Ini sana buru. Udah sana lu pulang nih ke rumah mama lu. Ya Allah, nih mulut. Nggak bagus perempuan gitu. Bet lu, sini juga. Sini HP lu ah. HP mu dari tadi lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah lu, Dor. Ini masuk, Dor. Buset, ngapain lu nongol baik? Nih, gua nemuin anak lu nih di pinggir jalan tuh. Biar sih masuk, dah. Ada apa nih? Gua yang nanya ada Oh. apa? Iya. Tumben lu kemari lu. Dasar lu mau ketemu. Ngimpang-ngimpang rumah tangga. Masuk nih. Hei, mana kopi nih? Ada tamu, didiemin baik. Gila, lu lagi datang-datang kasih kopi. Gua Gua aja tadi kasih kopi bini gua dibentak-bentak. Lah, bisa. Gasnya habis. Ya, Terus gua gimana nih? Enggak, ini lu kemarin ngapain? Tumben banget. Oh, ini gua tadinya gua mau minta bantuan. Lu ngapa banjiran lu? Hmm? Minta bantuan? Biasa, Rik. Paham aja. Kerja begini mah. Oh, gua lagi suka begini. Gua minta bantuan. Gua udah tahu deh maksud gua dia apa. Pasti minjem duit. Tahu. Iya loh, Pak. Baik, Bu. Agak ada semen-semenan apa, sedikit pun. Ada kali simpanan mah. Ya ilah, apa yang disimpan-simpan sih lo? Sempak kotor mau no lo. Simpanan lu ada no? Buju. Duit, bukan sempak kotor. Duit. Duit. Lu lagi datang kemari gara minta minjem duit. Lu tau sendiri gua gawe kagak apa kagak. Lu ketawa aja gua tadi habis diomelin bini gua. Lu kalau minjem duit no, bini gua minjem sono. Minta. Ya, setahu gua kan lu gawe. Lu gawe dari mana? Gua baru kemarin gua dipecat. Dikeluarin. Gua lagi nungguin kabar dari si Bolot. Oh, gitu. No kalau minjem di sono kita ambil di kono. Yang bener dik lu. Lu sono panggil bini lu. Pinjem. Sial dangkalan lu bini gua lu pinjem lu. Keluar, keluar. Bini gua yang rendang aja, mas gua manggilin dah. Udah dah, kalau gitu gua break dah. Sia-sia nih gua jauh-jauh datang ke rumah lu, Drek. Break lah. Balik ya. Ya udah. Waalaikumsalam. Niko. Ya. Siapa tuh tadi? Temen lu ya? Pasti mau ngajakin main game. Apaan sih? Kamu tumben banget nih, rapi begini, cantik begini. Udah deh, jangan rayu gua. Mana sih dia duit? Kunci motor mana kunci motor? Mana kunci motor? Mana mana? Sabar apa? Lama orang. Duitnya mana? Duitnya mana? Duit, duit. Gua mau jalan-jalan sama anak lu. Tuh. Apaan nih duit segitu goceng doang buat apaan? Itu koyak-koyak. Lu hebat jadi laki lu. Salin. Ini. Apa ya? Ada bang. Neng, salin. Iya, nih gua ada perlu sama lo. Lu kemari kalau ada perlunya doang lu. Apa nih mas? Ini nih, gua pengen jual HP. Apaan? Ada dua nih HP gua. Nih, yang ini yang gope. Ini 500.000. Lu pilih yang mana nih? Wah, juga HP itu. Iya, makanya gua pengen jual sama lu. Ini berapa? Ini 500.000. Ini gope. Gimana? Gua lagi butuh duit banget ini, Dri. Makanya gua pengen jual sama lu. Lu HP. Tapi kiranya murah-murahan yang ini ya? Ini yang 500 ya? Ini Iya. gope kan? Iya. Karetnya dua begini, pedes kali, Tek? Kagak, itu mah emang dari sono. Ibarat kata mah ini, apa dah? Variasi. Oh, variasi. Iya. Gua nih kayaknya nih, kayak omongan bini gua nih. Buset. Mana? Ini tapi kira-kira ada garansinya kan, Tek? Ada ini mah. Buat lu dah, gua kasih garansi sebulan. Tapi HP lu sehat, Tek? Sehat lah. Nah, ini panas banget lu. Buset. Kalau panas lu kasih anak sumeng. Orok. Biar turun panasnya. Gua periksa dulu nih ya. Iya. Gua ngerinya ngapa-ngapa doang lagi di HP. Ini HP lu apa HP colongan? Sembarangan kalau ngomong, HP gua lah. Gua lagi butuh banget duit. Gua denger-denger lu katanya habis dapet PHK. Pasti gede lu PHK lu, gua tahu. Gede yang bekan lu beli gono gua di PHK. Enak sih kalau ngomong sama lu. Makanya gua kesini, gua denger-denger lu habis dapet PHK. Kayaknya yang ini boleh juga nih, Tek, ini pedes nih kayaknya nih. Nah iya itu. Kayak Nah, ini gua nih. ini emang model begini, ini ibarat kata variasi. Variasi, ini bawaan pabrik ini. Iya, emang dari sono. Gua mau yang ini, Tek, nih. Ya udah kalau mau mah. Lu berani berapa itu? Itu gua jual tuh 500.000. Gimana sih lu? Berani nawar-nawar tapi nggak punya duit. Ya, lu datangnya bisa tengah gak tepat. Lah gua lagi nggak punya duit begini, gua datang kemari nawarin HP. Bilang ke lu dari tadi kalau punya duit, gua udah capek-capek ngomong. Ya lu kan nawarin nih, gua mau nanya-nanya ya wajar lah. Ya udah itu gimana, mau gak? Lah gua nya nggak ada duit. Udah, gua kantongin lagi aja dah. Tapi gua mau main ini sebenarnya nih. Lah lu mau, tapi lu nggak punya duit gimana? Mingguan gua bayar mingguan. Lu kira gua tukang kredit? Dibayar mingguan? Ya kan sama aja lu ngejual HP ke gua, ntar gua bayar mingguan. Ah, kagak. Gua lagi butuh duit banget, soalnya gua kagak ada duit. Ya udah, gua mending ke yang lain aja dah. Sorry nih, bukannya gua nggak cinta sama lu, ya. Ya udah, lu dah. Aduh, gua cabut dah. Ya udah. Salam. Assalamualaikum. Temen 2 biji kan semua enggak. Gua datang kemari perlu minjem duit, jual HP. Sekarang ini urusannya si Bolot ya. Gawean. Rumahnya kali ya. Tapi dulu gua. Halo, begitu aja make gua yang ngurus. Udah urus sendiri, masa begitu aja kagak bisa? Kalau emang kagak bisa, mending gua gantiin orang dah kalau begitu. Dek. Woi, ngambil rokok aja lu kayak orang susah lu, rokok gua. Ya maaf bang, saya nggak tahu orang rokok di sini, emang ada nama abang di sini rokoknya. Ya namanya juga saya orang susah bang. Jangan begitu ya, rokok gua itu. Iya bang, minta atuh nggak apa-apa nih. Ya udah nggak apa-apa, ambil aja kalau mau minta mah. Makasih nih bang. Iya. Lain kali jangan begitu bang. Minta-minta. Gua nih begini-begini, kagak pernah minta. Iya bang, ya, namanya juga orang pengangguran yang begini bang. Hah? Lu nganggur masih bang? Lu mau kerja bang? Ah, serius bang? Bener ini mah bang, serius. Tapi ngomong kerjanya apaan bang? Kerja mah gampang bang, jadi begini kerja mah bang, santai. Cuman modal pinggang aja kuat sama nganuin tangan. Oh, kalau masalah pinggang mah saya kuat bang. Berarti kalau gitu mah kerjanya duduk doang ya? Kerja mah cuman duduk doang bang, nyantai, gampang kan? Iya ya. Kompresi apa? Konveksi bukan bang? Bukan, kerjanya mah duduk doang sama masang tangan bang. Oh. Enak dong, tapi syaratnya apa aja bang? Nggak ada syarat, kalau yang penting mah mau bang, serius. Wah, gimana sih orang yang namanya kerja kagak mau? Terus gimana, saya mulai kerjanya kapan? Mulai hari ini juga boleh bang. Serius, tapi saya nggak ada persiapan apa-apa bang. Nggak ada persiapan. Tapi gini bang, itu soal gaji gimana ya? Gaji mah dibayar di muka bang. Oh dibayar di muka. Oh maksudnya per hari, seharian gitu per hari? Iya per hari. Wah, yaudah saya mau dah, Udah. Yaudah dah kalau gitu bang, ayo bang. Sini dulu bang. Lah, katanya mau ke tempat gawean bang. Kerjanya di sini bang. Lah. Nih, pegang dulu nih bang. Alat kerjanya bang. Oh ini alat kerjanya. Pakai dulu bang. Oh ini dipakai nih? Pakai ya. Oke, saya pakai ya. Topinya buka bang. Nih. Oh buka topinya iya. Tangan kanannya gini dulu bang. Ini. Tangan kirinya begini bang. Oh gini terus? Udah begitu bang. Iya. Udah. Saya itu pergi dulu ya. Oh iya. Nanti jam 5 saya balik lagi ya. Iya bang. Gini. Jadah banget lah, ini mah gue jadi minta-minta. Jahin gua mah ngemis gitu. Kerjaan, kerjain mulu.